Jadi orang lain kuliti orang anak yang apa makanya nanti lokal coba komoditi itu tinggal sesuatu jadi orang yang kiri ke alam dunia itu mau ketino masuk sama itu paling mulia tinggi bahkan yang wujud dimuntahake makanya ayo mau berjanji dimuntahake piye ya monggo dimuntahake asalnya siapa ayo Kakak putri itu pada syukur eling Allah dan kuasa